aˉ hk'aw ceh chehˇ leh ngaˬ awˬ hk'e zuhꞈ muiˉ kaꞈ haˉ maˇ k'a leh le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ teˇ hkui k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ cawˇ dawˇ leh le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ law na ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la ve mehˍ le, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. A sheh teˇ hkui loꞈ la ve chi, ngaˬ k'o maˇ te YouTube pawˆ teˇ chaw mawˬ dawˇ ve le. Hpeꞈ haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw maˇ tawˆ la mawˬ tehꞈ dawˇ ve naˉ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ teˇ peuˬ ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ teˇ peuˬ ciˉ k'oˆ laˇ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ. YouTube pawˆ maˇ k'awꞈ loꞈ la mawˬ le, a sheh teˇ hkui hk'a biˇ te leh. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ teˇ peuˬ hto laˇ mehˍ le. โทรศัพท์ pawˆ te keu laˇ kaꞈ hpehꞈ le maˇ kaˇ law k'o le. Hk'e k'o ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ leh le, a puiˉ chi awˬ hk'e, a teˇ hkui k'o saꞈ ma na hk'a bon aꞈ k'awꞈ kuˬ piˇ leh teˇ geh le, yawˇ kaꞈ naꞈ uˉ te maˍ laˇ piˇ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Laˇ huˍ yaˇ โทรศัพท์ te loꞈ la ve, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o maˇ g'a haꞈ piˇ a, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o le, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'e, haꞈ maˇ peuˬ laˇ ve aꞈ pa taw le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn le, yaꞈ puiˉ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ leh jaˇ awˬ lawn le. Hiˉ naˍ liꞈ 40 kaꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ sheˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi le. Chi teˇ hkui kaꞈ hpeꞈ hpawˇ lo k'o kaꞈ, 245 g'aˇ loꞈ la awˬ lawn le. Hk'e te leh awˬ hk'e YouTube pawˆ kaꞈ ngaˇ g'aˇ loꞈ la awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e, saˍ laꞈ ca hk'a bon teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ taˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Kaˇ naˍ maˇ kaˇ naˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e, a ciˉ mvuh ve pa taw le. Kaˇ laˇ. Maˇ teˇ maˬ g'a jehˇ leh naˍ kaˇ laˇ. Chi teˇ maˬ kaˇ laˇ. Chi k'o, kaˇ laˇ. เร่งหมดแล้ว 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 โอเค kaˇ laˇ. OK le, awˬ bon jaˇ mehˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ nyi hpawˇ nyi hpawˇ loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Nawˬ hui kaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ e te kaꞈ maˇ k'awꞈ zuhꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tu la leh awˬ hk'e, a sheh awˬ nyi paˍ noˇ hpaˇ do k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ mehˍ, nawˬ a k'awꞈ laiˉ leh naˍ, maˇ g'a kaˇ ve mvuh jaˇ leh dawˇ nawˇ a hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e ngaˬ kaꞈ oˇ teˇ hkui k'awꞈ laiˉ nyi te chehˇ ve le. K'o yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, ngaˬ hui, ngaˬ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ haˉ maˇ g'a maˇ oˬ ve awˬ hk'e chi teˇ maˬ yehˇ la k'o, ngaˬ yehˬ shehˍ ma tiˉ te ci chehˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te puiˉ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e, teˇ g'aˇ le le g'a loꞈ la ve awˬ pa taw le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e awˬ bon jaˇ mehˍ le, teˇ geh mawˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ nyi hpawˇ nyi hpawˇ le loꞈ la chehˇ ve le, YouTube Lahu Voice Thailand hpawˇ maˇ k'oˆ le, Hi Laˇ huˍ yaˇ le page Facebook awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e laꞈ k'awꞈ caˉ la ve yoˬ le. Nawˬ hui loꞈ la chehˇ ve, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Laiˉ haˉ maˇ g'a mawˬ daꞈ maˇ g'a hpfuhˇ daꞈ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh awˬ hk'e, a ciˉ leh kaꞈ le, a ciˉ leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ naˬ leh maˇ peuˬ-a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, na mehˍ jaˇ leh le, maˇ heˆ leh maˇ na gaˇ k'o, shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ na kaꞈ hpehꞈ-aw le. Hk'e k'o, a sheh teˇ hkui a tcuhˍ yehˇ kaꞈ a ciˉ naˍ laˇ ve k'oˆ ma, mvuhˇ hawˉ zaꞈ ve chi awˬ hk'e a ciˉ gawˬ jaˇ leh le, nyi haˉ shehˆ haˉ mvuhˇ hawˉ ngaˬ te teˇ hk'e te zaꞈ leh awˬ hk'e gawˬ jaˇ pa taw leh awˬ hk'e chaw mvuhˇ hpiˇ k'awꞈ taˆ la ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ k'o, chi ve teˇ bawehˇ le awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ zaꞈ te chehˇ ve mehˍ le, zaꞈ tehꞈ te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ tuˬ taˇ leuˉ laˇ sheˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ กดไลค์ te puiˉ jaˇ awˬ lawn le. Page Facebook awˬ hk'aw lo le, 635 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 254 g'aˇ laꞈ ma peuˬ lonˉ juˆ taˆ laˇ chehˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o, YouTube paˉ awˬ kaꞈ 26 g'aˇ loꞈ la leh awˬ hk'e awˇ g'aˇ k'o laꞈ ma peuˬ juˆ taˆ laˇ awˬ lawn. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nawˬ hui loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, awˬ hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve aˬ ma maˇ cawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hk'e le teˇ haˉ le le kaˇ jawˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, awˬ lawn te lawˬ law k'o leh, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ le nyi law teˇ law law k'o le, nyi law teˇ law k'o awˬ hk'e Covid awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Covid awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hkui te ca mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e awˬ lawn te teˇ haˉ te leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e naˬ k'ai ve law le. Ok, hk'e k'o awˬ hk'e awˬ lawn teˇ lawn awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn le, nyi law teˇ law law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Covid 19 hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a kaˇ daꞈ laˇ ve kaꞈ mawˇ yaꞈ hk'aˇ, Facebook pawˆ maˇ k'oˆ, YouTube pawˆ maˇ k'oˆ le ngaˬ loˍ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve le, saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ leh, ข้อความ teˇ keu awˬ lawn maˇ haꞈ piˇ leh le, maˇ haꞈ taˇ leh, mvuhˇ yeˬ caˬ g'euꞈ chehˇ k'oˆ ma, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ mo laˬ heˆ ve ceˇ le k'oˆ leh le hk'e te loꞈ la leh, oˇ hk'e k'oˆ gaˬ law le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ naw la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Shehˆ law teˇ law k'o hk'e daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ehˉ le, kaoˇ law le teˇ hpaˍ k'o yuˬ laˇ leh awˬ hk'e teˇ geh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. A shu teˇ g'aˇ te loꞈ la leh naˍ, hello. Ok, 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 ok. Chi teˇ hkui awˬ hk'e taˇ te loꞈ la sheˍ le, teˇ pawˆ kaˇ awˬ lawn k'o le awˬ bon jaˇ le, maˇ kaˇ law k'o, a sheh teˇ hkui hto laꞈ k'oˆ laˇ leh le. Hk'e k'o, a mawˬ leh meuˇ hpawˇ k'o shaˍ ma na hkaˇ bon kaꞈ tcuhˉ taˇ zuhꞈ sheˍ k'oˆ piˇ taˍ ve le yawˇ kaꞈ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ law k'o awˬ hk'e yawˇ kaꞈ teˇ hkui k'o teˇ hkui phone in te leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve naꞈ oˇ ciˉ te maˍ tcuh gaˇ leh le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ lawn teˇ lawn htaꞈ loꞈ e yoˬ le. Awˬ lawn teˇ lawn chi awˬ hk'e ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi 25 nyi le, October ha pa 2021 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ a sheh teˇ hkui mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ awˇ naˍ riˍ htaˇ tehˆ g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo mvuhˇ yeˬ le, teˇ ha ve aꞈ 10% hk'e ceh cawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Teˇ ha ve aꞈ 10% le. Teˇ ha ve aꞈ 10% cawˬ ve chi awˬ hk'e จังหวัดแม่ฮ่องสอน le, จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดตาก le, chi teˇ taw lo ceh cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 25 nyi ve awˬ hk'aw lo hk'e te leh, ha pa 25 nyi te leh 27 nyi ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ maˇ taˆ la tuˬ ve law le. Mvuhˇ yeˬ 10 leh 20% hk'e cawˬ tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. A sheh ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo le, hk'e te leh 28 nyi te leh 30 teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ deꞈ ehˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ deꞈ ehˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ ve, oˇ ve chi awˬ hk'e 30% te leh 40% hk'a gaˬ cawˬ tuˬ ve yoˬ law ceˇ le. Hk'e te laiˉ kaꞈ, teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o le, teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ tuˬ yoˬ. 28 nyi te leh 31 nyi htaˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e k'awꞈ nyi nyi ve awˬ hk'aw lo le k'awꞈ gawˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ hpaˍ-oˬ le, อุณหภูมิ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ yaꞈ la leh k'awꞈ gawˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi teˇ ha mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ k'oˆ laˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ hkui hk'e k'o teˇ kaꞈ k'ai law k'o ciˉ ciˉ laˬ leh awˬ hk'e maˇ k'awꞈ laˬ le. Mvuhˇ haw k'o fuˍ fuˍ te leh, mvuhˇ naˆ mvuhˇ hoꞈ te leh le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve hk'aw hk'oˆ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ jehˇ hk'aˬ hk'e k'ai leh naˍ k'oˆ laˇ ve le, ข้อความ te keu laˇ ve g'a mawˬ ve chi, g'a mawˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ keu laˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Nawˬ vaꞈ viˬ hpawˇ kaꞈ mehˍ hpawˇ kaꞈ le, hk'e k'o nawˬ mehˍ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ mehˍ teˇ k'o hk'e mvuhˇ yeˬ tcuh caꞈ maˇ laˬ mawˬ le. A suhˉ teˇ suhˉ htaˇ laˬ leh kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ le. Hk'e k'o hk'e caˉ leh teˇ pawˆ ngaˬ hui โควิด awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ nyi k'ai sheˍ mehˍ le. โควิด 19 awˬ lawn le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh tehˆ g'a taˍ ve le. Yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw naꞈ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 8675 g'aˇ cawˬ law le. 8675 g'aˇ le, hiˉ ha k'oˆ chehˇ law le k'oˆ hpiˆ law mehˍ. Hk'a dehꞈ maˇ hpehꞈ daꞈ ve le mehˍ le. Chu piˇ g'uiˬ chaˇ ve le. Hk'aw hk'aw teˇ ceuˬ la ve le. Yaꞈ shawˉ htaˇ kaꞈ ATK teˇ k'awꞈ tehˆ nyi a ve le hk'e oˇ ve teˇ hkiꞈ ceh tiˉ cawˬ la le. 8675 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve yoˬ ceˇ ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e 11 g'aˇ chi awˬ hk'e awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la taˍ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la taˍ ve 11 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ เรือนจำ le htawnˍ yaˇ le htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ 201 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o hk'e awˬ leuˉ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ lanˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ a nyi teˇ yanˇ htaˇ, 1859157 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi 8675 g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve yaꞈ hk'aˇ gu na-e g'a ve chi hk'e 9589 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 1859157 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, gu na-e g'a ve hk'a peu-eˬ ve awˬ 174316 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ sheˍ ve 1042 g'aˇ law le. Yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw suh ve le โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve 44 g'aˇ k'awꞈ cawˬ law mehˍ le. 44 g'aˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve chaw suh ve caˇ lanˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e 18799 g'aˇ gaˬ law le. 20000 g'aˇ awˬ pa neˇ loꞈ-e chehˇ ve leh mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ วัคซีน g'a k'awꞈ juˆ ve le. วัคซีน juˆ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le วัคซีน juˆ k'oˆ piˇ leh hk'e caˇ lanˇ ca keu-a piˇ ve le. Awˉ lawˉ htaˇ law k'o hk'e AstraZeneca g'a ve le chaw mawˇ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ca k'awꞈ juˆ law k'o awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ law k'o Sinovac g'a law le. Hk'e te leh nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ law k'o hk'e AstraZeneca juˆ piˇ ve law le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo วัคซีน g'a juˆ ve chi hk'e 7,55802 g'aˇ hk'e gaˬ law le. 7,55802 g'oꞈ naˉ le awˬ g'oꞈ k'aw laˇ k'o hk'e gaˬ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e a nyi htaˇ ve awˬ hk'aw lo le a nyi htaˇ chi 24 nyi October ha pa le, Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ k'awꞈ g'a ve kaꞈ, awˉ lawˉ teˇ g'oꞈ ca juˆ la ve chaw 180650 g'aˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e te leh nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˆ la ve k'o, 96366 g'oꞈ le hk'awꞈ g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ g'a ve le. Oˇ ve teˇ moˍ kaꞈ 11154 g'oꞈ hk'e cawˬ lawˬ le. Hk'e caˉ leh teˇ pawˆ ngaˬ hui Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ mehˍ le. Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo chi awˬ ma k'o awˬ ma hpehꞈ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ kaꞈ chaw Ceˇ mehˍ chehˇ a ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'e lo k'o, hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la-oˬ ve lawˬ le. Naˬ hkeh k'o lo gaˬ la-oˬ ve. Hk'e k'o hk'e, Ceˇ mehˍ le 25 nyi October ha pa awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, สาธารณสุข le Ceˇ mehˍ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ tehꞈ k'oˆ ve yawˇ hui teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e kanˉ te paˍ le โควิด hpawˇ caˉ daꞈ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi yawˇ hui tehˆ g'a ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e, 355 g'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi ve aˉ suhˉ teˇ suhˉ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve chi awˬ hk'e awˬ ha awˬ ha le chaw maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ le. Chi maˇ-oˬ ve chi awˬ hk'e cluster Ceˇ mehˍ ve chi awˬ hk'e kaꞈ meuˇ mehˍ ve aꞈ te leh pehˉ daꞈ k'ai ve caˉ daꞈ k'ai ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve chi 355 g'aˇ cawˬ ve lawˬ le. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve ca k'oˆ laˇ law k'o hk'e, 14536 g'aˇ gaˬ lawˬ le Ceˇ mehˍ ve. Hk'e k'o hk'e 10000 kaꞈ maˇ gaˬ hehˉ dawˇ ve te k'ai te laˬ leh 15000 awˬ hk'aw lo loꞈ-e chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o, gu na-e-oˬ ve le, gu na-e-oˬ ve chi awˬ hk'e 10503 g'aˇ cawˬ lawˬ le. 10503 g'aˇ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve 3684 g'aˇ. Nyi a nyi sheˍ le. Chaw awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ naˬ ve teˇ nyi ve awˬ ha awˬ ha te laˇ pa taw chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve 3684 g'aˇ. Hk'e k'o hk'e haꞈ shaˉ kuiˬ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gu teh chehˇ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui naˬ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon chi teˇ hkui awˬ hk'e gu kuiˬ kaꞈ biˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hpfuhˇ ma geh ve chi awˬ hk'e ca te maˇ g'a mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ ma geh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ hk'e te leh, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca gu-e tuˬ ve le naˍ le awˬ leuˉ leh kaꞈ awˬ hpfuhˇ ma le, suhˉ ve teˇ hk'ehꞈ le, suhˉ ve teˇ htaiꞈ loꞈ a laˇ law k'o awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ ma chi awˬ hk'e awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ-e ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ-e laˇ law k'o awˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a te le k'o, naˆ tsuhˇ g'a caˍ leh awˬ hk'e saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e ve teˇ moˍ chehˇ kuiˬ chi teˇ hkui awˬ hk'e hk'a caweh caˍ haˍ jaˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ faˍ k'ai sheˍ mehˍ le. Ceˇ mehˍ awˬ 3684 g'aˇ le. Hk'e k'o chaw suh ve kaꞈ caˇ laˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ law mehˍ. Ceˇ mehˍ le chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e caˇ laˇ suh ve 51 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le, 3684 g'aˇ ve chi hk'e nawˉ-e ve teˇ moˍ le, nawˉ-e ve teˇ moˍ hk'e 3075 g'aˇ law mehˍ le. Hk'e te leh shiˉ-e ve teˇ moˍ hk'e 526 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e te leh nyiˉ-e ve teˇ moˍ 83 g'aˇ cawˬ ve law. Nyiˉ-e ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e hk'a caweh naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Ceˇ mehˍ ve k'oˆ gaˬ la leh, Ceˇ mehˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Ceˇ mehˍ ve 355 g'aˇ ve chi hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi ve htaꞈ teˇ hk'e nyi sheˍ mehˍ le. Chi ve kaꞈ yuˬ laˇ leh k'oˆ maˍ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. 355 g'aˇ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi ตลาดประตูเชียงใหม่ ceˇ mehˍ le, ประตูเชียงใหม่ a suhˉ peuˬ laˉ ve teˇ nyiˇ suhˉ awˬ lawn k'o awˬ hk'e ตลาดเมืองใหม่ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ตลาดประตูเชียงใหม่ chi awˬ hk'e 50 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ nu ve บริษัท Gabion Products Thailand k'oˆ ve oˇ teˇ hk'aˇ kaꞈ 17 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e te leh, ก่อสร้าง te caˇ kuiˬ le, ก่อสร้าง te caˇ chehˇ ve บริษัท le, เจริญศรี เจริญศรี Construction tehꞈ k'oˆ ve le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo le, ท่าวังตัน อำเภอสารภี kaꞈ 12 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. ชุมชนชาวต่าง ต่างด้าว หอพัก ย่านหนองประทีป ce mehˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˇ g'aˇ hk'e te leh บ้านเช่าใกล้ตลาดท่าลั้ว le, ท่าลั้ว shaˉ poˍ le kaꞈ awˇ g'aˇ ce mehˍ le. หอพัก หมู่ 2 ตำบลสันนามิง le, อำเภอสันทราย kaꞈ awˇ g'aˇ ce mehˍ le. สโมสรเชียงใหม่ FC le, bawˇ suhˍ hteˆ ve เชียงใหม่ FC oˇ ve kaꞈ shehˆ g'aˇ ce mehˍ le, shehˆ g'aˇ. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui ngaˬ ciˉ mawˬ aˉ ve เชียงใหม่ FC teˇ moˍ jeh awˬ k'ai leh awˬ hk'e awˬ ha g'a ca huˉ htawꞈ ve maˇ k'oˆ, laꞈ k'awꞈ g'a ca caˉ daꞈ ve teˇ geh awˬ chawˇ g'a te daꞈ aˉ ve law k'o, 14 nyi kaꞈ tuˬ k'oˆ taˍ ve law le. A ma te le k'oˆ k'o, เชียงใหม่ FC teˇ moˍ kaꞈ hpehꞈ ve law ce le. Yaꞈ nyi kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve หอพักซอย 3 ตำบลป่าตัน ce mehˍ le, อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo kaꞈ shehˆ g'aˇ. บ้านเช่า หมู่ 13 ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย kaꞈ shehˆ g'aˇ. วัดหัวลิน ce mehˍ le, ทุ่งสตูล le, อำเภอสันป่าตอง hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ce mehˍ le. สายงาน บริษัท อาโม่ k'oˆ ve le, ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง nyiˇ g'aˇ ce mehˍ le. ร้านข้าวขาหมูป้าเพ็ญ ce mehˍ le, ป้าเพ็ญช้างเผือก ce mehˍ le, co ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ ce mehˍ. ร้านสมัย ce mehˍ, ร้านสมัย โรงพยาบาลลานนา awˬ paˇ awˬ cawˬ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ ce le. Hk'e te leh, หจก le, ห้างหุ้นส่วนจำกัดเล็กรุ่งโรจน์ k'oˆ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ ce le. โรงพยาบาลราชเวช kaꞈ nyiˇ g'aˇ ce mehˍ le. CLBS ce อาคาร Airport Business Park ce mehˍ, call center kaꞈ teˇ g'aˇ ce mehˍ le. Hk'e k'o hk'e บริษัทโชปี้ สาขาโกดังฮักจัง le, สารภี kaꞈ teˇ g'aˇ ce. โรงพยาบาลเทพปัญญา kaꞈ teˇ g'aˇ ce mehˍ le. บริษัทเกษรา Baking Factory อำเภอสันทราย kaꞈ teˇ g'aˇ ce le. Hk'e k'o ตลาดทิพเนตร kaꞈ teˇ g'aˇ ce mehˍ le. หมู่ 4 ตำบลหางดง อำเภอฮอด kaꞈ 15 g'aˇ law mehˍ le. อำเภอฮอด kaꞈ maˇ ca mehˉ shehˍ law. ตลาดวโรรส ce le, kaꞈ lonˉ kaꞈ 13 g'aˇ ce mehˍ le. ชุมชนย่านช้างคาน ce mehˍ le, mawˇ ช้างคาน hpawˇ le. Mawˇ teˇ tawn ve ngaˬ miˇ ma kanˉ te kuiˬ le, a suh htaˇ yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ paˇ paˇ awˬ kaꞈ 11 g'aˇ ce mehˍ le. ตลาดเมืองใหม่ kaꞈ 10 g'aˇ le, a ciˉ yaw laˬ law le. ตลาดเมืองใหม่ hk'e k'o โรงน้ำแข็งวังสิงห์คำ kaꞈ ngaˇ g'aˇ ce mehˍ le. Liꞈ hiˉ yehˬ le วิทยาลัยโปลิเทคนิคล้านนา kaꞈ awˇ g'aˇ hpehꞈ ve ce mehˍ le. ไซต์ก่อสร้าง le ก่อสร้าง chehˇ kuiˬ kawˇ biˇ 41 awˬ hk'aw lo kaꞈ awˇ g'aˇ ce mehˍ le. บริษัทเซราพอร์ต หมู่ 3 ตำบลป่าป้อง อำเภอดอยสะเก็ด kaꞈ awˇ g'aˇ ce le. ธงเย็บผ้า ce mehˍ le หมู่ 4 ตำบลสันผักหวาน หางดง kaꞈ awˇ g'aˇ. บ้านผึ้งน้อย ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง kaꞈ awˇ g'aˇ ce mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ร้าน Frozen Cafe ย่านนิมมาน ce mehˍ le, oˇ kaꞈ kaꞈ shehˆ g'aˇ ce mehˍ. โรงเรียนนานาชาติ Grace หางดง ve kaꞈ shehˆ g'aˇ tehˆ g'a law ce le. Mawˇ caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ hawˉ paˇ ve ตลาดสามป่าข่อย kaꞈ shehˆ g'aˇ ce mehˍ le. ตลาด chi awˬ peh jaˇ law mehˍ. ตำบลสันต้นมือ อำเภอแม่อาย kaꞈ nyiˇ g'aˇ ce mehˍ le. อำเภอแม่อาย awˬ kaꞈ ตลาดต้นลำไย kaꞈ nyiˇ g'aˇ ce mehˍ le. Mister DIY le สาขากาดฝรั่ง หางดง nyiˇ g'aˇ. ร้านมือสองหนองหอย ตำบลหนองหอย kaꞈ nyiˇ g'aˇ ce mehˍ le. Yehˬ k'a hk'aw พนักงาน le พนักงานแดงกองประตู ve yehˬ k'a hk'aw kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve ce. แดงกองประตู kaꞈ mawˇ lo muˍ awˬ hawˉ paiˆ cawˬ ve awˬ na paiˆ le. Hk'e k'o หอพักหมู่ 8 le ตำบลหนองผึ้ง อำเภอสารภี kaꞈ nyiˇ g'aˇ ce mehˍ le. โชติงาม หมู่ 4 le ตำบลหนองควาย หางดง kaꞈ nyiˇ g'aˇ. Yehˬ k'a hk'aw lo le บ้านทุ่งอ้อ ตำบลสันกลาง อำเภอสันป่าตอง kaꞈ awˇ g'aˇ ce mehˍ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ laˬ ve หมู่ 8 ตำบลชัยสถาน อำเภอสารภี shehˆ g'aˇ. หมู่ 3 ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง shehˆ g'aˇ. หมู่ 5 ตำบลต้นเปา อำเภอสันทราย nyiˇ g'aˇ. หมู่ 6 ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม nyiˇ g'aˇ. Yehˬ k'a hk'aw lo ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมือง nyiˇ g'aˇ. Yehˬ k'a hk'aw lo หมู่ 6 ตำบลชมพู le สารภี kaꞈ nyiˇ g'aˇ. บ้านเกียรติพร ce mehˍ le บ้านเกียรติพร yehˬ k'a hk'aw lo ve chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve ce. บ้านพัก ตชด 33 หมู่ 4 ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย kaꞈ teˇ g'aˇ ce. Hk'e k'o hk'e หมู่ 2 ตำบลหนองจ๊อม le สันทราย kaꞈ teˇ g'aˇ. หมู่ 6 ตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง kaꞈ teˇ g'aˇ. หมู่ 9 ตำบล ขุนดง หางดง kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. หมู่ awˇ ตำบลน้ำแพะ อำเภอหางดง kaꞈ teˇ g'aˇ, yehˬ ngaˬ kuiˬ le บ้านเช่า ถนนเจริญเมือง ซอย 1 ceˇ mehˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ตำบลหางยาง อำเภอเมือง kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. ซอย 2 ตำบลช้างคาน ceˇ mehˍ le, อำเภอเมือง kaꞈ teˇ g'aˇ. Hk'e te leh หมู่ 5 le ท่าวังตาล สารภี kaꞈ teˇ g'aˇ, หมู่ 2 ตำบลแม่สอย อำเภอจอมทอง kaꞈ teˇ g'aˇ, หมู่ 7 ตำบลชัยสถาน สารภี teˇ g'aˇ, หมู่ 5 ตำบลแม่แฝด สันทราย teˇ g'aˇ, หมู่ 8 ตำบลหนองหาน สันทราย teˇ g'aˇ le. Yehˬ k'a hk'aw lo ซอย shehˆ chehˇ ve ตำบลป่าตาด อำเภอเมือง kaꞈ teˇ g'aˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve le, g'uˇ suhˍ htaˇ g'a caˉ daꞈ ve chaw kaꞈ 50 g'aˇ k'awꞈ pehˉ daꞈ la lawˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ hk'aˇ laˬ kuiˬ maˇ shiˍ ve kaꞈ 48 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ baˬ ต่างจังหวัด lo k'awꞈ la ve kaꞈ hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve lawˬ ceˇ le. Hk'e k'o le, chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ mehˍ ve, ceˇ mehˍ ve saˍ taˇ piˇ laˇ ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui 18 nyi te leh 25 nyi October ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ ti chi ve teˇ g'uiˬ jehˬ awˬ k'ai awˬ lawn k'o, hk'e 14 nyi nawˬ ve a kan le nawˬ hpehꞈ chehˇ ve tawˆ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh nyi sheˍ ceˇ mehˍ. Awˉ lawˉ teˇ kaˬ le, awˉ lawˉ teˇ kaˬ le, chaw chi teˇ moˍ htaꞈ nawˬ hui g'a ca caˉ daꞈ leh g'a k'ai leh g'a ca geuˆ leh awˬ chawˇ g'a te daꞈ ve law k'o le, 14 nyi nawˬ to hk'a leh nyi haꞈ shaˉ sheˍ ceˇ mehˍ. A shu yawˇ awˬ to yawˇ le, teˇ moˍ hk'e แคมป์ก่อสร้าง ceˇ mehˍ, ก่อสร้าง te kuiˬ le บริษัทเชียงใหม่เจริญศรี คอนสตรัคชั่น tehꞈ k'oˆ ve le, วัดช่างคำ k'oˆ ve le, ตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw บริษัทอาโม่ เอนจิเนียร์ จำกัด ceˇ, ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง le. Shehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o ร้านข้าวขาหมูป้าเพ็ญ ceˇ mehˍ le, ขนส่งช้างเผือก cawˇ le, caˇ hpeuꞈ awˬ kaˇ deh kuiˬ ve teˇ kaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o awˇ kaˬ teˇ kaˬ awˇ moˍ teˇ moˍ law k'o CLBS Airport Business Park k'oˆ ve le, awˬ chi kaꞈ BCS taˇ hk'awꞈ nawˉ maˇ heˆ law, BCS taˇ hk'awꞈ nawˉ mehˍ law mehˍ, CLBS Airport Business Park ceˇ mehˍ le, แผนก call center ตำบลหายยา law le, cawˇ hpawˇ law le, อำเภอเมือง le, coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve le. Hk'e k'o ngaˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o Shopee Express ceˇ mehˍ le, สาขาร้านฮักจัง ceˇ mehˍ le, ฮักจัง k'o awˬ chi kaꞈ le โกดังสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่น ceˇ mehˍ le, ตำบลหนองผึ้ง สารภี teˇ hk'aˇ ve teˇ kaˬ law mehˍ le. ฮักจัง chi kaꞈ laiˉ สาขา cawˬ leh hk'e k'o mvuhˇ kaꞈ k'ai, mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ Shopee Express k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ le mawˇ ca shuˍ e ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, 14 nyi hk'a leh nyi haꞈ shaˉ chehˇ mehˍ. A shu yawˇ to hk'a nyi ceˇ mehˍ le. Hkawꞈ kaꞈ teˇ kaꞈ Toyota นครพิงค์เชียงใหม่ สาขาสันทราย สาขาสันทราย ceˇ mehˍ le, Toyota นครพิงค์เชียงใหม่ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'ai ve kaꞈ a shu yawˇ to hk'a leh nyi haꞈ shaˉ sheˍ ceˇ, 14 nyi le hk'aˬ hk'e hpehꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o ตลาดทิพนิช อำเภอเมือง le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ le. Hk'e k'o nawˬ hui k'ai leh awˬ hk'e le k'ai ve law k'o hk'e a shu yawˇ to yawˇ hk'a leh kaꞈ to ceˇ le. A sheh ngaˬ teˇ kaꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ teˇ kaꞈ mawˬ ve chi awˬ hk'e สโมสรฟุตบอล ceˇ mehˍ le, บอสเทพป่าออหมู่ เชียงใหม่ FC tehꞈ k'oˆ ve le. 18 nyi te leh 25 nyi October ha pa awˬ hk'aw lo le nawˬ hui yawˇ htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve law k'o le nawˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ to yawˇ hk'a leh สังเกต ceˇ mehˍ le, a ka teˇ hpaˍ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ tawˆ la ve kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e maˇ shawˉ meuˇ law k'o ca tehˆ nyi sheˍ le, naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai leh. Hk'e k'o teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ mehˍ peuˬ aˉ leh teˇ pawˆ ceˇ hehˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ e shaˍ le, ceˇ hehˇ hpawˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ e shaˍ. Ceˇ hehˇ lo สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ g'a ve yaꞈ nyi chi awˬ hk'e le 25 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw naˬ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 12 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e RT-PCR k'oˆ ve naˉ, hk'awꞈ hk'aw kaꞈ juˆ keu naꞈ hk'awˇ kaꞈ juˆ keu leh tehˆ a ve teˇ moˍ le, 12 g'aˇ tehˆ g'a ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 4141 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Ceˇ hehˇ awˬ kaꞈ 5000 awˬ hk'aw lo loꞈ e la chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ceˇ hehˇ awˬ chi awˬ hk'e 41141 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le 3716 g'aˇ chi awˬ hk'e gu na-e oˬ ve ceˇ mehˍ le, gu na-e oˬ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 373 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi chaw naˬ leh suh ve awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ cawˬ lawˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ceˇ hehˉ chaw suh ve hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 59 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo ATK le, tcuhˉ g'uiˬ awˬ hk'aw lo te leh tehˆ ve chi awˬ hk'e 52 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ le 52 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o a sheh ceˇ hehˉ awˬ hk'aw lo RT-PCR k'oˆ ve le, naˬ hk'awˇ hk'aw juˆ tehˆ g'a ve teˇ moˍ, a sheh teˇ hkui 12 g'aˇ ve le. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ lo a g'a taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˉ lawˉ teˇ kaˬ leh le, awˉ lawˉ teˇ kaˬ a hpeuˇ meh saiˉ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ law k'o hk'e อำเภอแม่จัน ceˇ mehˍ le, อำเภอแม่จัน le. Shehˆ kaˬ teˇ kaˬ อำเภอเวียงแก่น ceˇ mehˍ le. Awˇ kaˬ teˇ kaˬ law k'o hk'e Ceˇ hkawˇ mehˍ le, Ceˇ hkawˇ leh awˬ hk'e ngaˇ kaˬ teˇ kaˬ law k'o เวียงเชียงรุ้ง ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ hehˉ awˬ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e iˉ kaˆ ve lehˬ lehˬ ve ceˇ k'awꞈ dawˬ keu piˇ a haˉ le. Hkui piˇ g'uiˬ caˇ leh le, maˇ heˆ k'o hk'e hk'awꞈ hk'aw a ciˉ naˍ laˇ ve ma le, teˇ haˉ nyi haˉ laiˉ haˉ mvuhˇ hawˉ zuhꞈ ve ce, a ciˉ gawˬ ve law le. Ngaˬ zuhꞈ kuiˬ teˇ hk'aˇ lo aˉ boˆ kaꞈ maˇ kawˆ kaweh te leh zuhꞈ leh, hk'e k'o hk'e le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi na laˇ hk'e jaˇ ve nawˬ saˍ laꞈ ma hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o hk'e le, saˍ laꞈ ma hk'aˬ hk'e k'ai le ceˇ, saˍ laꞈ ma hkehˇ la-oˬ law, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ la-oˬ ve law k'oˆ leh ha lehˬ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ te laˇ ve le. Chi pa taw leh hk'e teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ saˍ laꞈ ma na hk'aˇ bon aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ daꞈ a shaˍ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ nawˬ hui jehˬ awˬ teˇ pawˆ le, naˉ uˉ k'awꞈ te daꞈ piˇ le. Hello. Kaˇ laˇ. Kaˇ mehˍ le, awˬ lawˉ peuˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, dawˇ nawˇ chehˇ-aw mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve mehˍ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ naˬ chi ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ le, ngaˬ awˬ to le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le bon lawˬ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ geh awˬ, saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ geh awˬ kaꞈ te k'ai leh, saˍ laꞈ ma na hk'aˇ bon naˍ ve ceˇ, bon a tcuhˉ g'a ga lawˬ piˇ a k'oˆ leh le hto laˇ ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ baˬ daꞈ law mehˍ le. Maˇ baˬ daꞈ law le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ, bon lawˬ feu laˇ chehˇ ve, chi teˇ hkui ngaˬ awˬ to toˉ k'o chehˇ sha la-oˬ mehˍ le, hkehˇ la-oˬ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ daꞈ la hpawˇ chehˇ-aw ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ k'o kaꞈ hkehˇ la-oˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu a laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi daꞈ la chehˇ-oˬ le, chehˇ sha la chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a naˍ awˬ hpfuhˇ ma chaw g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ hpfuhˇ ma chaw 14 nyi neˉ hui awˬ to geh chehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o shu aꞈ maˇ g'a pehˉ piˇ tuˬ le, teˇ kaꞈ g'a chehˇ a ve le. Awˬ to haꞈ shaˉ leh teˇ kaꞈ g'a chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˍ ve chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo zaꞈ ve kaꞈ awˬ yanˇ g'a yehˇ maw ve naˉ, 10 nyi hpaˆ 14 nyi hk'e g'a chehˇ leh le. Hk'e k'o naˍ ve chaw maˇ g'a tawˆ la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a hteꞈ loꞈ la maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui a shu yawˇ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo le, CI k'oˆ ve le, maˇ naˍ jaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ chehˇ a leh haꞈ shaˉ tcuh kuiˬ awˬ ti teˇ a hpeuˇ le le hpawˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ผู้ว่าราชการ yawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e gu leh, ceˇ maˬ teˇ a hpeuˇ le le kaꞈ a shu yawˇ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw naˍ leh maˇ naˍ jaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ le yehˬ k'a hk'aw caˇ htaꞈ caˇ maˇ g'a k'awꞈ pehˉ k'ai tuˬ naˉ le, CI k'oˆ ve, oˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a leh g'a kaꞈ tu a tuˬ naˉ le, teˇ a hpeuˇ le le kaꞈ g'a hpaw ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ผู้ว่า kaꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui cuˇ โรงพยาบาลสนาม k'oˆ ve cuˇ ศูนย์ประชุม hpawˇ law k'o le, a tcuhˉ naˬ jaˇ ve teˇ moˍ naˉ le, shiˉ e ve teˇ moˍ coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'awꞈ chehˇ a leh haꞈ shaˉ tcuh ve ceˇ. Teˇ kaꞈ law k'o naˬ jaˇ ve nyiˇ e ve teˇ moˍ law k'o le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ g'a zuhꞈ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ kaꞈ kuˬ e kaꞈ maˇ dawˇ la yoˬ ceˇ mehˍ le. Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le, kuˬ e ca g'a htaˇ gaˬ ve k'oˆ htoˇ, nyi ma suhˍ kaꞈ piꞈ hkuiˇ law lawˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, hpu cawˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ haꞈ shaˉ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ kuiˬ teˇ hpaˍ vuiˬ g'a tuˬ haꞈ jaˇ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw a naˬ chi maˇ g'a pehˉ vuiˬ laˇ tuˬ le, chi ve lehˬ le a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le mawˇ ca vuiˬ caˇ e ve kaꞈ le laꞈ dawˇ teˇ hpaˍ oˇ ve, oˇ ve maˇ k'oˆ le laꞈ sheh, laꞈ sheh tcuhˉ k'ehꞈ te ve oˇ ve laꞈ sheh suiˉ tuˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ le, ถุงมือ ถุงพลาสติก laˇ laꞈ sheh oˇ ve tcuhˉ tuˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu le ca vuiˬ caˇ e le. Laꞈ sheh hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ cheuˇ le, mehˉ kaꞈ nyiˇ chaˉ hk'a dehꞈ keu le. Hk'e te leh kaꞈ, hkui liˇ hpawˇ ไปรษณีย์ hpawˇ mawˇ shaˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ g'a vuiˬ laˇ ve kaꞈ le teˇ pawˆ teˇ taˇ haꞈ yuˬ sheˍ le. แอลกอฮอล์ yuˬ leh oˇ กล่อง hk'a dehꞈ bawˆ pfuhˍ a heꞈ leh, a yehˇ hpeuꞈ yuˬ le a meuꞈ teˇ hkui bon maˇ daꞈ leh mawˇ g'awˬ k'oˍ laˇ paˍ awˬ hpfuhˇ ma cawˬ leh, neˇ hui mawˇ laꞈ sheh hk'aw g'a htawˇ hkuiˇ k'o le a naˬ teˇ hpaˍ pehˉ ve nga e jaˇ leh le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hk'e le maˇ g'a hpuˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ naˉ le, ngaˬ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ ve chi htaꞈ to yaꞈ te leh, piˇ yuˬ leh le nawˬ hui maˇ g'a k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˬ โควิด chi lehˬ le, ngaˬ hui Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, hk'a caweh hehˉ tehꞈ la-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le, vaˇ se g'a juˇ ve chaw k'o haˆ juˇ le. Vaˇ se g'a juˇ ve chi lehˬ, awˬ hpfuhˇ ma awˬ chiˇ hpuˇ hk'aw maˇ g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon htaꞈ laˇ ve law le, maˇ g'a naˬ jaˇ tuˬ tcuhˍ yehˇ naˬ ve hk'e ceh te naˬ ve naˉ le. Hk'e k'o maˇ g'a naˬ jaˇ le, vaˇ se juˇ a k'o le awˬ chiˇ hpuˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ ma maˇ geh g'a law le. Hk'e k'o tcuhˍ yehˇ naˬ ve hk'e ceh te naˬ ve law le. Neˇ hui naˆ tsuhˇ vaˇ se hk'a dehꞈ juˇ a k'o, hk'e k'o ngaˬ naˆ tsuhˇ yawˬ chehˇ a kaꞈ, a naˬ โควิด haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ chaw hteˇ maˇ cawˬ law le. Awˬ hpfuhˇ ma htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve hteˇ maˇ cawˬ law le, naˬ ve hk'aˇ suh te leh haꞈ shaˉ ve law mehˍ le. Hk'e k'o maˇ naˬ jaˇ ve nawˉ e ve teˇ moˍ law k'o tcuhˍ yehˇ naˬ k'o, maˇ g'a tcuhˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ le, nyuˇ g'uiˬ shu k'o nyuˇ g'uiˬ maˇ shu tuˬ ve naˆ tsuhˇ, awˬ to haw naˬ tsuhˇ naˬ k'o awˬ to haw naˬ tsuhˇ naˬ tuˬ ve naˆ tsuhˇ ceh taw laˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh awˬ to haw naˬ tsuhˇ naˬ cawˬ maˇ cawˬ ve paˍ daˇ teˇ hpaˍ tehˆ ve naˉ le. Hk'e k'o ก๊าซออกซิเจน le awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo g'a tehˆ chehˇ ve naˉ le. Oˇ ve leh awˬ maˇ yaꞈ e k'o, awˬ hpfuhˇ ma chaw awˬ chiˇ hpuˇ awˬ hk'aw lo maˇ yaꞈ e ceˇ le. Hk'e k'o mawˇ kaꞈ neˇ hui geh awˬ maˇ loꞈ la naˉ le. Hk'e k'o โทรศัพท์ la e awˬ hk'aw lo ceh tiˉ caˉ daꞈ ve le. Neˇ hui tehˆ tuˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ tehˆ tehˆ k'o ha htawꞈ leh yawˇ htaꞈ feu piˇ ve, oˇ hk'e teˇ yaꞈ te ve le. Hk'e k'o kanˉ te paˍ kaꞈ hkeuꞈ jaˇ law le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ mvuhˇ haw maˇ loꞈ e gaˬ ve, tcuhˉ k'ehꞈ maˇ k'oˆ le พลาสติก le oˇ hk'e teˇ hpaˍ uˉ k'oˍ suhˍ hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ hk'a biˇ g'a doˆ ve htaꞈ pa taw, hkeuꞈ jaˇ law le. Yawˇ hui shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ g'a-o ceˇ. Ngaˬ chaw haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ te awˬ chehˇ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Chaw naˬ a naˬ g'a ve chaw htaꞈ ca g'awˬ k'oˍ la ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hui jaˇ leh, teˇ hkui hkui shaˉ hpeuꞈ g'awˬ ve naˉ le. Aˉ poꞈ teˇ g'uiˬ k'ai ve teˇ g'uiˬ te leh chaw g'aˇ jehˇ a ve kaꞈ g'a mawˬ ve le. Mehˆ g'uiˇ hpaw nyi hpaˍ k'ai k'o g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o mawˇ kaꞈ kanˉ te hkeuꞈ jaˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˇ awˬ vuiˬ kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ leh, a shu yawˇ awˬ to yehˬ k'a hk'aw kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ g'a chiˆ naˬ jaˇ tuˬ naˉ le. A naˬ chi hpehꞈ ve awˬ hk'e taw taw tuˉ k'o naˬ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ tuˉ k'o maˇ heˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ jaˇ law mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ te ca maˇ g'a laˇ k'o, nyi ma suhˍ shaˉ leh ngaw ngaw k'ai law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ haˉ ngaˬ g'a k'oˆ maˍ laˇ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Ngaˬ zaꞈ leh awˬ ha maˇ mawˬ laˇ ve mehˍ shaˍ chi hk'a bon. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. โทรศัพท์ te loˍ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ le, hk'awꞈ nuˉ caˇ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon, vuiˬ caˇ tuˬ awˬ pon hpu taˇ ehˉ teˇ hpaˍ taˇ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ ve yehˬ k'a law k'o chi teˇ hkui awˬ g'a kaꞈ tuˬ a ve teˇ chi awˇ nyi teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ g'a k'ai naˉ ngaˬ yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ caˇ tuˬ aˉ k'aoˍ yi miˉ hpeꞈ awˬ g'awˆ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ baˬ laˇ lawˬ le. Ha lehˬ htaˇ ceh tiˉ teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh le, haꞈ k'aˉ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve le, ga laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon hkawˇ kaꞈ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Saˍ ma na hk'a bon yawˇ kaꞈ chehˇ sha laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve mawꞈ k'aw te leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ le, โทรศัพท์ te loꞈ la leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ nyi le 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 loꞈ la leh awˬ hk'e na laˇ chehˇ ve le, โทรศัพท์ te laˬ ve maˇ k'oˆ, Messenger hpawˇ te keu a laˇ maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le le te loꞈ la leh na laˇ ve chi awˬ hk'e yaꞈ puiˉ aˉ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hk'e chehˇ sha ve yoˬ le, chehˇ sha laˇ-oˬ ve. Hk'e k'o hk'e, yawˇ ve ceˇ le, ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ chehˇ sha laˇ-oˬ ve yoˬ le. Yawˇ yaˇ paˍ ehˉ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'ai le. Tuˇ a ceh awˬ hpfuhˇ ma ceh tehˆ g'a ve. Hk'e k'o ngaˬ yaˇ miˇ, ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve shaˍ htaˇ g'a kaˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ teˇ g'aˇ awˬ shu aꞈ kehˉ a ciˉ naˬ ve lawˬ le. Peuˬ laˬ htaˇ yawˇ a ciˉ tcuhˍ jaˇ leh hk'e te leh awˬ hpfuhˇ ma chi awˬ hk'e awˬ chiˇ hpoˆ jehˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ loꞈ e law k'oˆ leh le, Iˉsaˍreˍlaˆ dawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'e k'oˆ laˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, a loˬ, chehˇ kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ chehˇ leh naˆ tsuhˇ gu kuiˬ ca maˇ g'a k'oˆ laˇ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o hk'e dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ te leh awˬ hk'e hpehꞈ bawˬ jaˇ ve oˇ hk'e ve awˬ yanˇ k'ai laˇ ve le. Peuˬ laˬ ve oˇ teˇ nyi htaˇ le, 21 nyi htaˇ naˉ, hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ yawˇ kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve shaˍ htaˇ g'a kaˇ ve chi awˬ yawˇ kaꞈ hkehˇ la awˬ lawn ngaˬ pa-oˬ, saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ laˇ ve hkehˇ la awˬ lawn, yawˇ teˇ k'o chaw kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ mehˉ hk'oˆ miˬ zaꞈ ve kaꞈ nyiˇ nyi shehˆ nyi hk'e k'o tawˆ e kaꞈ hpehꞈ awˬ hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ tawˆ la kaꞈ le haˉ hk'awꞈ maˇ g'a k'awꞈ la hpehꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ teˇ k'o awˬ hk'e hkehˇ la awˬ lawn le, ngaˬ kaꞈ โทรศัพท์ teˇ nyi ve kaꞈ lehˉ pawˆ lehˉ pawˆ te piˇ ve le. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ g'a chehˇ ve mehˍ le, teˇ hpaˍ-oˬ, naˆ tsuhˇ yehˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ maˇ loꞈ la le, nawˬ awˬ bawehˇ hk'aw lo nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te awˬ baˬ hpawˇ ve caˉ daꞈ le k'oˆ k'o awˬ hk'e, chi hk'e hpehꞈ laˇ ve teˇ htaˇ nawˬ Line g'a cawˬ ve le, application Line te leh awˬ hk'e oˇ baˬ hpawˇ chehˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ ma teˇ hpaˍ yawˇ hui aꞈ Line ceh g'a te daꞈ ve le. Chi ve oˇ ve loˬ law k'o oˇ hk'e ceh le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh awˬ naˬ jaˇ leh awˬ hk'e maˇ hpehꞈ, awˇ suhˉ ceˇ keu ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ law k'o oˇ ve k'o yawˇ choˆ oˉ k'oˍ hk'a peu-eˬ le, oˉ k'oˍ hk'a peu-eˬ hoˆ beh leh awˬ to kaꞈ hk'a peu-eˬ hoˆ beh leh oˇ hk'e te leh loꞈ la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui haꞈ shaˉ ve chi oˇ hk'e maˇ heˆ awˬ lawn le. กล้อง ceh te leh hk'e te leh awˬ hk'e teˇ maˬ law k'o hk'e Line le, Line hk'aw ceh te leh naꞈ uˉ te daꞈ ve oˇ hk'e te haꞈ shaˉ ve law le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ, hk'e k'o awˬ g'aˇ maˇ ca nuˇ sheˍ law le. Ngaˬ hui kaꞈ te laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ chaw yaˇ chi awˬ hk'e dawˇ haˍ gaˇ haˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ te laˇ law k'o le, a ma te naˬ k'awꞈ kaꞈ suhˉ suhˉ k'ai yaꞈ puiˉ sheˍ. Oˇ hk'e te laˇ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e โทรศัพท์ kaꞈ maˇ haꞈ gaˇ gaˇ k'ai ve law k'oˆ ma le. โทรศัพท์ kaꞈ maˇ haꞈ gaˇ gaˇ te leh awˬ hk'e naꞈ uˉ kaꞈ te bawˬ ve le. Hk'e k'o oˇ te loꞈ la laˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve shaˍ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o maˇ g'a haꞈ nyiˉ baˬ laˇ ve le. Bvuhˆ jaˇ ve oˇ hk'e k'ai laˇ ve k'oˆ ve, chi teˇ nyi nyi teˇ k'awꞈ hkeh laˬ-oˬ naˉ le. Hk'e a sheh teˇ hkui ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve nawˬ hui htaꞈ le awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o awˬ hk'e daꞈ ve le, kaoˇ law k'oˆ ve naˉ, chi ve hk'e shaˍ tiꞈ shaˍ taˇ piˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve teˇ lawn k'awꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'awꞈ na tcuh gaˇ leh awˬ hk'e dawˇ nyi tuˬ ve le. Dawˇ nyi tuˬ ve naˉ piˇ laˇ ve ce le. Kaoˇ law chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e teˇ pawˆ htaˇ ce mehˍ hk'a dehꞈ na taˍ mehˍ le. Teˇ pawˆ htaˇ shaˍ hti lonˉ le, shaˍ hti lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve ce. Shaˍ hti lonˉ awˬ lawn chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e shaˍ hti lonˉ beuꞈ puiˉ jaˇ ve shaˍ hti lonˉ k'oˆ ve law ma le. Laˇ awˬ hkawˇ k'oˆ law k'o awˬ hk'e beuꞈ puiˉ jaˇ ve shaˍ hti lonˉ awˬ lawn yoˬ le. Beuꞈ puiˉ jaˇ ve shaˍ hti lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce mehˍ le. Teˇ pawˆ htaˇ shaˍ hti lonˉ chi awˬ hk'e, yawˇ chi awˬ hk'e hpu shi pehˇ jaˇ leh awˬ hk'e le, yawˇ hpu shi pehˇ jaˇ leh awˬ hk'e yawˇ chi awˬ hk'e, yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e yawˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ce k'oˆ ma. Yawˇ chi le nyi ma hk'a dehꞈ maˇ daꞈ. Yawˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ beuꞈ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve ce k'oˆ ma. Hk'e k'o chaw beuꞈ puiˉ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu aꞈ beuꞈ ve le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ buiˇ suh buiˇ nuˬ tiˉ te ve chaw chi awˬ hk'e nawˬ hui dawˇ nyi le, piˍ-oˬ naˍ maˇ piˍ-oˬ naˍ le. Hk'e te leh yawˇ chi awˬ beuꞈ puiˉ jaˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e beuꞈ kaꞈ beuꞈ puiˉ jaˇ leh awˬ hk'e yawˇ ve อารมณ์ le, Htaiˇ hkawˇ k'o เจ้าอารมณ์ hpehꞈ ce k'oˆ ma. Yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ beuꞈ a laˇ k'o hk'e yawˇ yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ ve naˉ, nyi ma teˇ g'aꞈ le yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ ve oˇ hk'e hpehꞈ ve chaw ceh k'oˆ ve. Hk'e te leh yawˇ oˇ hk'e hpehꞈ ve a pa taw leh yawˇ chi chehˇ chehˇ leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ chi uˉ k'oˍ naˍ jaˇ ceh k'oˆ ve. Yawˇ uˉ k'oˍ naˍ jaˇ ceh k'oˆ ve, shaˍ hti lonˉ chi teˇ g'aˇ le yawˇ uˉ k'oˍ naˍ jaˇ leh, te k'ai te laˬ k'o hk'e, naˆ tsuhˇ dawˬ keu a kaꞈ teˇ nyi teˇ hkui hkehˉ k'o maˇ k'awꞈ hkehˉ ceh hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ k'oˍ teˇ naˍ loˆ a ve le. Chi teˇ hkui ca dawˇ nyi k'o migraine hpehꞈ ve naˍ maˇ shaˍ naˉ, oˇ hk'e teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e te leh uˉ k'oˍ naˍ jaˇ leh yawˇ k'oˆ ve ceh k'oˆ ma, a loˬ, cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ k'oˆ ceh le, yawˇ ve awˬ kuˬ liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ. A shu kaꞈ maˇ k'oˆ le, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve a naˍ chi teˇ maˬ htaꞈ gu na-e g'a k'oˆ lehˬ, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ hk'a dehꞈ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceh mehˍ le. Daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ le hk'a dehꞈ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve ceh mehˍ le. Hk'e te leh yawˇ chi tawˇ kaꞈ paˉ awˬ keu piˇ ve ceh le. Oˇ hk'e te leh, teˇ nyi maˇ k'oˆ, teˇ nyi teˇ nyi teˇ nyi hk'e chi awˬ hk'e cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'uiˬ laˬ ve ceh k'oˆ ma laˬ leh yawˇ htaꞈ ca gu la ve le. Yawˇ htaꞈ ca gu la ve chi awˬ hk'e saˍ laꞈ g'oˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ laˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ hk'aˬ teˇ maˬ tawˇ a hk'aˬ teˇ maˬ caˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'e yawˇ uˉ k'oˍ naˍ ve chi awˬ maˇ na-e ceh k'oˆ ma le. Teˇ hkui naˍ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ naˍ ve le. Taˇ hkui k'awꞈ naˍ shawˉ hk'e gaˬ k'o k'awꞈ naˍ ve oˇ hk'e tiˉ cawˬ ve. A loˬ hk'e te leh yawˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ ceh mehˍ le. Hk'e k'o hk'e g'aˇ hteꞈ beuꞈ g'aˇ hteꞈ naˍ ve naˉ, nyi ma g'aˇ hteꞈ zuhˆ k'o g'aˇ hteꞈ naˍ ve, yawˇ ve a lo kaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ maˇ g'a ve le, gu maˇ g'a ve le, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh awˬ hk'e yawˇ jehˇ laˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve ceh k'oˆ ma, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ oˇ teˇ g'aˇ laˬ ve chi awˬ hk'e, chaw teˇ g'aˇ chi awˬ nyi ma kaꞈ daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve ceh le laˬ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, shaˍ hti lonˉ chi k'oˆ ve chi awˬ hk'e, nawˬ laˬ ve chi nawˬ dawˇ k'o ngaˬ gu na-e hehˉ dawˇ leh awˬ hk'e laˬ ve laˇ k'oˆ leh na piˇ ve ceh le. Chi hk'e te leh shaˍ hti lonˉ chi teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, chaw chi teˇ g'aˇ chi yawˇ k'oˆ piˇ ve chi hk'e, Shaˍ hti-oˬ, shaˍ hti-oˬ k'oˆ piˇ ve ceh, nawˬ ve uˉ k'oˍ naˍ ve nawˬ ve chi awˬ hk'e beuꞈ g'uˇ puiˉ ve chi hk'e ve a naˍ chi awˬ hk'e nga-e jaˇ ve yoˬ. Beuꞈ puiˉ ve a naˍ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ le, beuꞈ g'uˇ ve a naˍ naˉ uˉ k'oˍ naˍ ve chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e nga-e jaˇ ve, ngaˬ gu tuˬ maˇ loˍ k'oˆ piˇ ve ceh le. Nga-e jaˇ ve k'oˆ piˇ ceh, nga-e jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'oˆ piˇ ceh. Hk'e te shaˍ hti lonˉ chi k'oˆ piˇ, A, oˇ hk'e hk'aˬ hk'e le naˍ hk'e k'oˆ ceh k'oˆ ma, hk'aˬ hk'e le naˍ oˇ hk'e k'o hk'e k'oˆ ceh. Hk'e te leh shaˍ hti lonˉ chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Shaˍ hti-oˬ, nawˬ chi awˬ hk'e awˬ baˬ pawˆ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi le le nawˬ chi hk'e g'a te ve mehˍ k'oˆ piˇ ceh. Awˬ baˬ hpawˇ nawˬ nyi a teˇ htaˇ, nawˬ ehˍ kehˬ daꞈ jehˬ teˇ g'aˇ te nyi mawˬ ve mehˍ hk'e k'oˆ piˇ ve ceh le. Nga-e jaˇ ve chi hk'e nawˬ te g'a law k'o lehˬ, nawˬ uˉ k'oˍ naˍ ve chi kaꞈ na-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceh mehˍ le. Shaˍ hti htaꞈ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ awˬ baˬ hpawˇ nyi tawˆ-e ve teˇ pawˆ le le nawˬ ehˍ kehˬ g'a te nyi mawˬ ve mehˍ hk'e k'oˆ piˇ ve ceh le. Oˇ hk'e te leh a, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi kaꞈ k'oꞈ-e ve ceh mehˍ le, k'oꞈ-e ve. Hk'e te leh shawˉ awˬ hk'e gaˬ leh shaˍ hti chi kaꞈ yawˇ kuˬ liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Kuˬ liꞈ teˇ hpaˍ-oˬ, laꞈ kuˬ laꞈ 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 a loˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, yawˇ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e nawˉ ehˍ kehˬ nawˉ ehˍ daꞈ jehˬ teˇ te nyi mawˬ a law k'o, yawˇ ve nyi ma sha laˇ k'o, yawˇ uˉ k'oˍ naˍ ve chi na-e ve ceh k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ hui oˇ awˬ shiˉ shehˆ paˍ le, shiˉ shehˍ paˍ teˇ hpaˍ kuˬ laˇ, kuˬ laˇ leh awˬ hk'e, aˉ k'aˉ aˉ ji ngaˬ yehˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ shiˉ nawˉ ehˍ te gu shehˆ a le, oˇ hk'aˆ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ ve aꞈ k'oˆ piˇ awˬ bon te leh awˬ hk'e, aˉ poꞈ nawˉ ehˍ ve tcuhˉ g'a vuiˬ a hk'e k'oˆ piˇ a hk'e k'oˆ ve ceh mehˍ le, vuiˬ fuiˉ piˇ k'oˆ ceh mehˍ le yawˇ. Hk'e te leh yawˇ ve awˬ kuˬ liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˉ shehˆ paˍ ca leh awˬ hk'e nawˉ ehˍ kehˬ yehˬ teˇ yehˬ kaꞈ nawˉ ehˍ kehˬ te g'awˬ te leh veuꞈ k'aˇ taˍ ve leh le. Hk'e te leh oˇ awˬ baˬ hpawˇ ve hk'aˆ hk'aw ve teˇ g'aˇ kaꞈ le nawˉ ehˍ kehˬ te leh g'awˬ shehˉ hpehꞈ leh shiˉ g'awˬ shehˉ hpehꞈ leh, teˇ kaˬ le le kaꞈ nawˉ ehˍ tiˉ hpehꞈ peu-eˬ ve ceh mehˍ le. Hk'aˆ yaˇ aˉ poꞈ vuiˬ a ve kaꞈ nawˉ ehˍ hpehꞈ peu-eˬ ve ceh le. Shaˍ hti lonˉ chi teˇ g'aˇ yawˇ vuiˬ fuiˉ a ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ pa taw leh yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ k'oˆ ceh mehˍ le. Yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e leh k'awꞈ nyi piˇ nyi leh po htawˇ, yawˇ yehˬ kaꞈ nawˉ ehˍ te leh nyi sha jaˇ ceh k'oˆ ma, oˇ baˬ awˬ shiˍ kaꞈ nawˉ ehˍ tiˉ te leh nyi sha caꞈ ceh k'oˆ e, oˇ ve k'oˆ a hk'e le te leh a, hk'e te leh a, laiˉ nyi hpaˍ k'ai, k'awꞈ hpaˍ k'ai gaˬ sheˍ leh awˬ hk'e, Yawˇ oˉ k'oˍ naˬ ve chi teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ na ceˇ mehˍ le. Maˇ k'awꞈ na ceˇ mehˍ. Teˇ nyi teˇ nyi oˉ k'oˍ k'awꞈ naˬ ve, hk'e te leh oˉ k'oˍ naˬ laˇ beuꞈ g'uˇ ve le yawˇ hk'aw yawˇ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e 2 ha pa, 3 ha pa hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh awˬ teˇ pawˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve ceˇ, yawˇ jehˬ k'awꞈ laˬ ve, shaˍ hteˇ lonˉ jehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve. Eˬ, shaˍ hteˇ-oˬ, shaˍ hteˇ-oˬ, ngaˬ k'oˆ a ve chi awˬ hk'e nawˬ te-o law le. Hk'e k'oˆ piˇ ceˇ le, ngaˬ k'oˆ a ve chi awˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ maˇ heˆ k'oˆ ma k'oˆ piˇ ceˇ mehˍ le. Nawˬ nawˉ ehˍ teˇ g'aˇ te nyi mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, chi hk'e shiˉ shehꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Shiˉ shehꞈ k'oˆ piˇ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, nawˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve hk'e, ngaˬ k'oˆ ve hk'e te law k'o nawˬ hpu kaꞈ peuˬ tuˬ maˇ loˍ, hpu shiˉ shehˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ piˇ ve ceˇ le. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, nawˬ ve, nawˬ hpehꞈ chehˇ ve le, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ kehˬ lehˬ g'a hpehꞈ ve k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo le kehˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve naˉ, nyi ma kehˬ ve. Awˬ baˬ hpawˇ ceh nyi a leh nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ beuꞈ g'uˇ ve shu awˬ mawˬ a kaꞈ maˇ nyi sha ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ nyi sha. Hk'e k'o nawˬ hk'a peu-eˬ ve nawˬ hk'aˬ hk'e te leh shu aꞈ ca piˍ pa g'a tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ na piˇ ve ceˇ le. A shaˍ hteˇ lonˉ htaꞈ shu teˇ g'aˇ le le hk'aˆ yaˇ chi ma ma cawˬ ve chi nawˬ hk'aˬ hk'e te ca piˍ pa g'a tuˬ ve le le. Piˍ pa maˇ g'a, yawˇ ve awˬ liˇ aꞈ nawˬ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ nawˬ g'a g'awˆ teh a ve, oˇ teˇ g'aˇ ve awˬ liˇ te tawˆ la ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ nawˬ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ g'a g'awˆ teh a leh, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo gawˬ leh g'a te chehˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ, shu aꞈ nawˬ piˍ pa maˇ g'a ve pa taw, nawˬ ve nyi ma nawˬ g'a piˍ pa ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, shaˍ hteˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ gaˬ la ve ceˇ. Yawˇ kaꞈ k'awꞈ dawˇ gaˬ la ve chi, awˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e nawˉ ehˍ kehˬ te nyi mawˬ piˇ k'oˆ gaˇ ve chi, shu aꞈ kaꞈ taˇ nyi cha taˇ nyi yaꞈ taˇ nyi piˇ g'a nuˇ g'a i kuiˬ cawˬ law k'o hk'e, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh awˬ hk'e awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ k'oˆ ve law tehꞈ yawˇ na g'a laˇ ve teˇ htaˇ, maˇ maw maw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, shaˍ hteˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ yuˬ leh awˬ hk'e, shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma tawˆ la leh awˬ hk'e, shu htaꞈ g'a ga piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ nyi ma hk'aw lo kaꞈ chehˇ sha jaˇ ceˇ k'oˆ ve nyi ma hk'aw kaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve nyi ma cawˬ la ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ bon cawˬ la bon g'a la ve naˉ le. Shu aꞈ g'aˇ hteꞈ ga piˇ g'aˇ hteꞈ te g'aˇ hteꞈ ga g'aˇ hteꞈ nyi ma sha la ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw lo naˬ ve uˉ k'oˍ naˬ ve le. Chi kaꞈ mehˉ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma, yawˇ awˬ to hk'aw naˬ ve uˉ k'oˍ naˬ ve le. Chi kaꞈ mehˉ k'ai ve ceˇ. Aˬ ma te leh k'o yawˇ nyi ma sha laˇ ve le. Teˇ nyi kehˉ teˇ nyi nyi ma sha laˇ, shu kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ mawˬ a laˇ, shu hpehꞈ haˍ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve aꞈ kaꞈ mawˬ a laˇ leh, oˇ yawˇ kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ laˇ pa taw leh hk'e, awˬ meuˇ awˬ meuˇ yawˇ ve a naˬ chi kaꞈ mehˉ ve ceˇ mehˍ. Shaˍ hteˇ lonˉ chi teˇ g'aˇ le k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, kaˇ law chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui piˍ pa maˇ g'a le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ gu g'a leh awˬ hk'e ngaˬ hui nyi ma taˍ g'a law k'o, awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui haꞈ g'a ve le. Ngaˬ hui haꞈ g'a leh awˬ hk'e ngaˬ hui nyi ma taˍ g'a leh, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ g'a laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ le, caˆ muiˬ puiˉ ve beuꞈ puiˉ ve le, oˇ hk'e le ve beuꞈ puiˉ ve, shu htaꞈ hkawehˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ve a naˬ a gawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˉ k'ai ve yoˬ le. Chi hk'e yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ ve, k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, kaˇ law kaꞈ te law ehˉ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e comment loꞈ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ law le k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ comment kaꞈ maˇ g'aw laˇ-oˬ mehˍ le. Aˬ ma te le k'o, k'awˇ naˍ riˍ hkawehˇ hpaˆ awˬ lawn le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ a ciˉ lehˬ ve pa taw hk'e k'o, shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ, page Facebook hpawˇ lo k'o, saˍ hpaˆ nyi chehˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e YouTube hpawˇ lo kaꞈ kaꞈ 321 g'aˇ hk'a leh nyi chehˇ sheˍ law le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laꞈ ma peuˬ lonˉ kaꞈ juˆ keu puiˉ jaˇ law le. Ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ 3800 hpaˆ loꞈ la ve kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ ve laꞈ ma peuˬ hk'a leh juˆ keu laˇ chehˇ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ ka kuiˬ ka cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, Covid teˇ hpaˍ awˬ lawn maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, g'a k'oˆ maˍ daꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le teˇ hkui ve YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, page hpawˇ maˇ k'oˆ le ngaˬ hui comment maˇ g'a g'aw law hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh awˬ hk'e โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ ve chaw cawˬ law k'o awˬ hk'e nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ hk'e te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui naꞈ uˉ te gaˇ ve maˇ k'oˆ le, tawˇ shaˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui le law laˇ tuˬ yoˬ le. โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ k'o coˇ ngaˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ bvuhꞈ a ve le. 0892656972 chi teˇ maˬ htaꞈ te loꞈ la sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, sha htaˇ maˇ k'oˆ le, ha lehˬ htaˇ maˇ k'oˆ, naˉ dawˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chaw daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o awˬ hk'e maˇ moˬ moˬ le. Chi teˇ suhˉ maˇ heˆ k'o shawˉ teˇ ha pa k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ law mehˍ le. Oˇ hk'e htaˇ law k'o ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ ga daꞈ ve kaꞈ teˇ pawˆ chi teˇ hkui kaꞈ phone teˇ diˬ ehˉ k'awꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ le. โทรศัพท์ teˇ peuˬ haꞈ piˇ shaˍ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ yoˬ mehˍ. สวัสดีครับ le a shu leh naˍ. Kaoˇ laˇ. Hello. Maˇ kaˇ leh naˍ. Hello. Kaˇ laˇ. Maˇ kaˇ leh aw le, maˇ kaˇ leh aw. Teˇ pawˆ k'awꞈ te loꞈ la sheˍ mehˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ te loꞈ la maˇ kaˇ law le. Tawˇ yaw hello te maˇ kaˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ha lehˬ jaˇ ve chi awˬ hk'e chi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma ve le, a nyi hk'awꞈ te leh chi hk'awꞈ teˇ nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ga daꞈ puiˉ jaˇ ve htaꞈ mawˬ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e laiˉ chi chaw ceuˬ hpehꞈ ve le, laiˉ siˉ cawˬ ve hk'e kaꞈ, Laˇ huˍ chi awˬ hk'e Laˇ huˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ chi a, Laˇ huˍ bvuhꞈ ve chi awˬ hk'e ngaˬ oˇ ve Laˇ huˍ liꞈ te tawˆ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve le. Laˇ huˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ keu tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve law le. A ma te le k'o Laˇ huˍ chi awˬ hk'e teˇ huˍ tiˉ tehꞈ k'oˆ ve law le. Yawˇ hk'e k'oˆ bvuhꞈ law le. Saˍ laꞈ oˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaˇ laˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e Laˇ huˍ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh liꞈ bvuhꞈ tawˆ la ve liꞈ k'oˆ le. Hk'e k'o Laˇ huˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ nyiˉ, Laˇ huˍ naˆ, Laˇ huˍ shi, Laˇ huˍ shehˆ leh Laˇ huˍ baˬ ke awˬ ma Laˇ huˍ teˇ ceuˬ le le kaꞈ Laˇ huˍ ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o Laˇ huˍ teˇ huˍ tiˉ yoˬ ceˇ mehˍ le. สวัสดีครับ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ yoˬ mehˍ. Eˬ, saˍ laꞈ chi hk'a bon yaꞈ puiˉ nawˬ awˬ g'aˇ teˇ ceuˬ le k'oˆ maˍ laˇ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ le, saˍ laꞈ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh a, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˬ yaˇ teˇ naꞈ bawˬ jaˇ law le saˍ laꞈ. Nawˬ hk'e chaw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ k'o lo, Hk'e uiˍ le, Hk'e uiˍ kaꞈ vaˬ liꞈ jiˇ ca awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve awˬ meh awˬ Daˍviˆ meh ve yoˬ. Hk'e te leh, teˇ hkui a shu htaˇ nawˬ hui shaˍ nuˉ laˇ ve faˉ htaˇ leh co naˆ tsuhˇ cawˬ k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui kaꞈ a tcuhˉ heuˆ gaˇ k'oˆ ma saˍ laꞈ. Faˉ htaˇ leh co chi awˬ hk'e ngaˬ oˇ awˬ paˇ awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ le maˇ miˬ hpawˇ ve a shuˍ k'ai piˇ poˬ k'oˆ ma chi teˇ hkui le ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ hk'e maˇ k'awꞈ cawˬ mehˍ, maˇ ca k'awꞈ vuiˬ ve k'o le. Hk'e k'o, maˇ awˬ ve chaw faˉ htaˇ leh co chi awˬ hk'e ngaˬ oˇ pawˆ ve chaw teˇ moˍ aꞈ feu piˇ leh le, chaw pawˆ ve chaw chi awˬ hk'e heuˆ gaˇ law k'o hk'e shaˍ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, shaˍ laˇ law k'o hk'e ngaˬ ca vuiˬ laˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. A ma te leh k'o, oˇ hpawˇ ve chaw ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ gu ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ gu ve aꞈ maˇ g'a pa taw leh, faˉ htaˇ leh co teˇ g'uiˬ dawˬ a law k'o hk'e hkehˇ la leh le, chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui aꞈ ga piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu shi ca leh hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ htaiˇ miˬ paˇ law k'o hk'e naˆ tsuhˇ gu kuiˬ naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ g'uiˬ cawˬ k'oˆ leh hk'e, hk'e k'o hk'e maˇ ve oˇ paˇ tiˉ ga piˇ k'ai ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh awˬ loˍ k'oˆ law k'o hk'e, 14 nyi hk'awꞈ nawˉ le ngaˬ kaꞈ to peuˬ ve 14 nyi shawˉ teˇ ha pa mehˆ k'o kaꞈ, ca yuˬ e laˇ kaꞈ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e kaꞈ maˇ gaˬ ve aˉ hk'aw teˇ g'aˇ chehˇ ve ngaˬ kaꞈ. Nawˬ hk'e k'oˆ, k'o, awˬ shaˍ nawˬ oˇ ve kaꞈ to peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ teˇ hpawˇ k'awꞈ te laˇ. Cawˬ ngaˬ chehˇ kuiˬ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ heuˆ gaˇ law k'o, laiˉ g'aˇ paw daꞈ k'o, yawˇ teˇ ha shiˍ ve a, teˇ htuˉ ve, teˇ htuˉ ve teˇ ha shiˍ cawˬ ve teˇ ha nyiˇ chi baꞈ hk'e g'a vuiˬ ve le, teˇ htuˉ ve le. Hk'e k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e maˇ naˬ k'o le, yaꞈ hk'aˇ faˉ htaˇ e co chi awˬ hk'e tcuhˍ yehˇ naˬ ve oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ dawˬ k'o daꞈ ve law ma, tcuhˍ yehˇ naˬ oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ le, tcuhˍ yehˇ naˬ, tcuhˍ yehˇ naˬ ve, haw naˬ chiˆ naˬ ve teˇ moˍ awˬ pon daꞈ ve law le. Hk'e te leh, zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ kaꞈ k'oˆ ve law le, ngaˬ oˇ ve saˍ laꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui liꞈ te ve g'a nyi leh oˇ hk'e k'oˆ chehˇ law. Hk'e k'o hk'e nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ le. K'oˆ shiˍ hpawˇ Saˍ laꞈ hk'e k'o, chi teˇ hkui oˇ maˇ mvuhˇ paˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve leh kuˬ, nawˬ hui leh kuˬ te ve, oˇ ve nawˬ keu laˇ g'a leh ngaˬ to kaꞈ tcuhˉ loꞈ la gaˇ k'oˆ ma. Laiˉ kuˬ maˇ g'a te mehˍ ngaˬ tiˉ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui oˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve le. Bon lawˬ ve chi awˬ hk'e, nawˬ hui a shaˍ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, bon lawˬ ve chi awˬ hk'e shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ kaꞈ cawˬ ve le. Shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ kaꞈ cawˬ hk'e te leh, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ kaꞈ cawˬ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ law k'o hk'e, k'awˇ naˍ riˍ hk'e taˍ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ law k'o, suhˍ naˍ riˍ, hkawꞈ naˍ riˍ awˇ chi ngaˇ, hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ hk'e ngaˬ taˍ hpaw laˇ ve hk'e k'o, ngaˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e a suhˉ htaˇ beu hk'a peu-eˬ hk'e te hpaw a piˇ leh, oˇ ve loꞈ la tuˬ ve password teˇ kaꞈ oˇ hk'e te piˇ a leh meh, maˇ heˆ heˆ ve loꞈ la law k'oˆ ve, oˇ ve maˇ daꞈ kehˬ ve oˇ hk'e loꞈ la ve le. Neˇ haiˬ kaˇ law oˇ hk'e loꞈ la law. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ oˇ ve Facebook cawˬ law k'o le, ngaˬ ve maˇ k'oˆ naˉ ngaˬ saˍ laꞈ ma ve cawˬ law k'o hk'e nawˬ ve oˇ ve hk'aw teˇ pawˆ teˇ link feu laˇ hpehꞈ a le. Saˍ laꞈ, nawˬ ngaˬ saˍ laꞈ ma ve cawˬ, nawˬ ve teˇ k'o Facebook maˇ cawˬ law. Yawˇ ve cawˬ law k'o hk'e, shawˉ teˇ shiˉ le, shawˉ teˇ shiˉ, chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ shiˉ a naˉ oˇ hk'e htaˇ law k'o nawˬ ciˉ k'oˆ a laˇ, โทรศัพท์ teˇ peuˬ te ngaˬ ve a te laˇ kaꞈ hpehꞈ a hk'e te leh, nawˬ a kaꞈ chi teˇ ve link a ciˉ feu a tehꞈ k'oˆ a laˇ k'o le. Ok, awˬ bon jaˇ mehˍ. A ma meh laˇ k'awꞈ leuˇ sheˍ-oˬ. Saˍ Daˍviˆ laˇ-oˬ. Ok, ok, hoꞈ e leuˇ ve le. Oˇ, a suhˉ teˇ suhˉ htaˇ ngaˬ kaꞈ hpaˍ k'ai a k'o yehˬ. Ngaˬ nuˇ hpawˇ hpaˍ k'ai a leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ te chehˇ ve, ngaˬ maˇ tehˆ g'a sheˍ shawˉ teˇ pawˆ ca k'awꞈ tehˆ nyi te ve le. Maˇ hkiˇ-oˬ, saˍ laꞈ ngaˬ hui geh kaꞈ, nawˬ hpaˇ yaˇ hpaˍ kawˆ k'o g'a maˇ chehˇ ve mehˍ. Nawˬ hpaˇ yaˇ hpaˍ lawˇ cawˇ hk'aˇ nuˇ kaꞈ k'o, yaˇ yehˉ teˇ moˍ le paˍ kaꞈ oˇ hkuˇ ca pun laˬ leh oˇ kaꞈ g'a maˇ jaˇ. A shu yawˇ to, yawˇ hk'a lehˬ nyi a shaˉ teˇ yoˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a ma te le k'oˆ k'o, a naˬ chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui chaw yaˇ jehˬ awˬ gaˬ la leh, ca puˍ maˇ g'a ve leh le hk'a lehˬ, a shu yawˇ to ve hk'a lehˬ nyi a shaˉ dawˇ g'awˬ leh meuˇ gaˬ k'o gaˬ la law ngaˬ hui yaꞈ kaꞈ. Kawˆ jaˇ dawˇ leh k'awꞈ loꞈ la ve law k'oˆ ve, ngaˬ dawˇ k'o hk'e, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve hk'aˬ ma cawˬ ve a, lawˇ nyi laˇ chehˇ ve leh naˍ le, htoˆ sawꞈ laˇ ve naˉ. Yawˇ ve yaˇ teˇ cehˇ leh awˬ hk'e kaꞈ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh g'a hpehꞈ ve hk'e nehˉ ve G'uiˬsha nehˉ a ponˬ laˇ le. Yoˬ yoˬ yoˬ, ngaˬ hui ve yoˬ, yoˬ ve chi maˇ mehˉ k'ai tuˬ ve le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a lehˬ lawˇ nyi laˇ chehˇ ve naˉ, maˇ heˆ leh oˇ chi hk'e mawˬ a leh G'uiˬsha baˬ ve leh naˍ k'o oˇ hk'e te baˬ, oˇ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi laˇ chehˇ ve le G'uiˬsha kaꞈ. Hk'e k'o chi k'o hkehˉ la ve pa taw leh awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le bon a gaˬ lawˬ laˇ ve kaꞈ le. Bon uiˍ jaˇ, saˍ laꞈ bon uiˍ jaˇ. Ok, ok, awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la piˇ le, teˇ g'aˇ k'awꞈ law piˇ a nyi shaˍ. Bon jaˇ. Cawˬ sheˍ leh naˍ le, teˇ g'aˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la gaˇ ve a sheh teˇ hkui 092 kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e mvuhˇ hk'a caweh hpeuꞈ ve yoˬ. Laiˉ kaꞈ laiˉ te la k'o kaˆ kaꞈ kaˆ ve a pa taw leh hk'e zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui yehˬ k'a hk'aw ve kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chehˇ sha piˇ mehˍ le. Maˇ cawˬ ve law k'o lehˬ le, chi ma ceh teˇ yuˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ Messenger teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ maˇ g'a g'aw laˇ-oˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le, laꞈ ma peuˬ awˬ ha nyiˇ taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve maˇ k'oˆ, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ YouTube hpawˇ k'o Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve, page Facebook hpawˇ law k'o hk'e Hi Lahu yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ loꞈ la laˇ ve, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ hk'a mehˍ cawˬ piˇ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ, a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ gaˬ la piˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e te yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ leh hk'e shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ le. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la heˆ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. K'awꞈ kaꞈ ve leh naˍ, Peˍtruˆ ve laˇ-oˬ. Aˉ zuhꞈ sheˍ law le Peˍtruˆ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ te loꞈ la ve. Bon lawˬ kuiˬ loꞈ la gaˇ leh ngaˬ kaꞈ bon lawˬ gaˇ leh. Oˇ ve nawˬ hk'aˬ teˇ kaꞈ shoˍ keu-a le. Oˇ ve ceˇ k'o a laˇ eˬ laˇ suhˉ nyi k'o, oˇ ve saˍ laꞈ ma na hk'aˇ bon ve. Yoˬ, yoˬ. Maˇ heˆ nawˬ oˇ ve ngaˬ k'oˆ chehˇ ve nawˬ Facebook hk'aw ceˇ k'o keu-a laˇ, ngaˬ oˇ ve link shoˍ keu-a laˇ eˬ laˇ. K'o nawˬ oˇ ve ngaˬ ve Facebook cawˬ k'o hk'e ngaˬ oˇ ve ceˇ te keu-a laˇ k'o shawˉ suhˉ nyi htaˇ le. Suhˉ nyi htaˇ hk'e k'o, ngaˬ ve Facebook hk'aw te leh nawˬ ve htaꞈ te keu-a laˇ k'o oˇ ve link yuˬ keu-a laˇ k'oˆ chehˇ ve. Aˬ miˇ aˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ yuˬ keu piˇ leh loꞈ la gaˬ law le. Aˬ miˇ aˉ kaꞈ laˬ hk'e teˇ ha g'aˇ loꞈ la awˬ lawn mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ cawˬ maˇ jaˇ ve le. Hk'e k'o oˇ loꞈ la maˇ gaˬ leh, Facebook hpawˇ ceh nyi g'a ve naˉ. OK mehˍ, awˬ bon jaˇ. Eˬ, nawˬ ve Facebook oˇ nawˬ miˇ ma nawˬ huˉ ma k'oˆ a ve a heˆ laˇ. Ngaˬ ve Facebook chi awˬ hk'e, ngaˬ ve Facebook awˬ hk'e ngaˬ miˇ ma, ngaˬ nyiˇ g'aˇ Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ leh chehˇ a ve yoˬ. Yoˬ, yoˬ, yoˬ. Ngaˬ ve Facebook yoˬ ve. Nawˬ oˇ ve ciˉ k'awꞈ te leh oˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ maˇ heˆ k'o a mvuhˬ le la shawˉ suhˉ nyi. Mvuhˇ hpeuꞈ maˇ heˆ k'o link chi teˇ hkawꞈ ngaˬ link maˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ g'a. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ shoˍ piˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'oˆ ma nawˬ hui cawˬ law k'o oˇ ve hk'awꞈ te keu laˇ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le chaw kaꞈ k'o awˬ chi ma tiˉ yoˬ le.